Ci hab luag mas ncaws koj ob raug kuv ntsia, ci hab luag mas ntaus koj no tuag kiag. Nug kom cia dab kuv mas tuaj nyiam, hais tias niag siab phem li koj nyuam qhuav ntxim. Leej muam, kuv xyuas teeb yam kuv xuas koj, koj nyiam tsi paub? Koj xwb tsi paub xav? Ua li khuam no na. Kuv yuav hlub koj, kuv me koj txiv. Los, kuv twb mus hnov lawv tias koj mus das qhas tas li, koj mas khaws rawv hluas nkauj thiab tuav rawv lawv tes no. Tsis yog, niam muaj tsi na, tej koj na, lawv dag koj na. Ntuj, es koj txhais tau tias muaj tseeb. Kev tuav tiag. Tsis muaj, tej ko lawv tso dag xwb, tej ko tej phooj ywg lawv tso dag tso luag xwb. Tus nej wb ntsib ntawm Amazing los lawv tso dag tso luag xwb, niam muaj dab tsi na. Kuv tsis hlub koj xwb mas koj niam. Hlub kuv tab sis faib me ntsis me ntsis xwb, khaws me ntsis me ntsis, ho tuav me ntsis me ntsis xwb, tsis ua cas kav liam, lwm hnub kuv mam ua ntawd thiab. Nej pheej hais ne. Ntsib kuv ntawm Amazing los noo ub noo no ne.